sinigang. Okay, this time, we're gonna slice na our pork belly. Siguro po, for about 1 inch lang ang kapal. Tapos, wag naman po masyadong manipis at wag din po masyadong